Shwmae. Dwi'n gobeithio ydych chi'n cadw saff ac yn iach. Heddiw dwi'n eisiau trafod ynglyn am yr iaith, yn enwedig dwi'n eisiau i trafod ynglyn am y fodd gorau i dysgu gyrfa, ac hefyd dwi'n eisiau i trafod rhywbeth ynglyn am y gêm solitaire gair. Roedd ni gwybwch amdano fe yn y fideo cymerach. Jyst i dweud, dwi'n wedi bod yn dysgu Cymraeg ers blynyddoedd, ac i fod yn fwy manwl ers degawdau. Ac felly, dwi'n wedi trio pob fath o foddau i dysgu y gyrfa Cymraeg. Er enghraifft, dwi'n wedi trio i dysgu gyrfa trwy'r darllen geiriaduron, trwy'r darllen pob dudalen yn y geiriadur pob dydd yn rheolaidd. Hefyd, dwi'n wedi trio i darllen llyfrau gyda'r gerfa ar y welod o bob dudalen ac ati. Ac hefyd, dwi'n wedi trio i gasglu gerfa trwy'r gwrando yr iaith ar y radio neu ar y teledu, ac i ysgrifennu lawr geiriau newydd sydd dwi'n yn cyfallgad gyda nhw. Ac yn y fodd hynny i adeiladu y gyrfa. Ond i dweud y gwir, mae'r pob fath o fodd i ddysgu gyda'i gyffiniau eu hunain. Er enghraifft, pan oeddwn ni yn dysgu ar gyfer trwy'r darllen y geiriaduron pob dydd, does dim unrhyw gar sydd yn gludo yn barhaol, achos mae'r profiad o dysgu yn y modd hynny mor oeraidd ac mor anghyfallgar. Ac hefyd, pan oeddwn ni'n trio i gasglu gerfa trwy'r gwrando ar yr geiriau newydd ar y teledu neu radio, roeddwn ni yn ffeindio y fodd honno jyst gormod o waith pan oeddwn ni yn trio i ymlacio ac i mwynhau y rhaglen ar y radio neu ar y teledu. Doeddwn ni ddim yn gallu mwynhau y rhaglen, ac felly roedd yr gweithrediadau hwnnw jyst yn rhy ddiflas i wneud pob dydd. Ynglyn am y modd clemod roeddwn ni'n yn dysgu yr llyfrau gyda'r gyfer ar pob dudalen. Roedd hynny fodd sydd yn defnyddiol, ac roeddwn ni yn ffeindio hynny rhywbeth sydd yn cymathwyol gyda'r cyfleustra o'r gerfar ar y dudalen. Ond y ffordd gorau i dysgu gerfa oedd y ffordd yr roeddwn ni'n yn ei darganfod fy hunain. Y fodd honno yw i fod yn adnabyddus o'r y safon iaith fy hunain, ac wedyn i dywys y testyn sydd ar y safon sydd yn gwmws cywir ar gyfer fy medrusrwydd yn yr iaith. Ac wedyn, wedi dod o hyd o'r llyfr neu nofel neu stori, i cael darn o bapur gyda ysgrif pen neu pensil, ac i
just mwynhau y llyfr, ond hefyd i ysgrifennu lawr ar y darn o papur pob un gair dwi ddim yn gwybod ei ystyr. Wedi hynny, ar y diwedd o pob bennod er enghraifft, neu pob rai o dudalennau, wedi adeiladwyd rhestr o geiriau heb ei ystyr yn Saesnig. Dwi'n just yn defnyddio y geiriadur ar-lein neu geiriadur yn y llyfr i ymedrych am yr Saesnig ar gyfer pob gair Cymraeg ac wedyn i ysgrifennu i lawr ar y darn o papur. Wedyn, wedi gorffen y llyfr, mae gyda fi darnau o papurau sydd yn cynnwys rhestrau o gerfa gyda'r y gair yn Gymraeg ac hefyd gyda'r ei hystiau yn Saesnig. Wedyn, mae'n rhaid i mi i ystyried lawr ac i just yn syml i dysgu y geiriau ar y rhestrau ar y darnau o papur. Wedi hynny, gyda'r ystyriau o'r geiriau Gymraeg yn ffres yn fy cof, dwi'n angen i darllen y llyfr yr elwaith gyda'r ystyr o'r geiriau newydd yn fy ngof. Felly yna fodd hwn, dwi'n gallu mwynhau y llyfr, mwynhau y nofel neu stori, ac hefyd i cadarnhau yr ystyriau o'r geiriau yn fy ngof. Ond dwi'n meddwl beth yw bwysig yw pan oeddwn ni yn darllen y stori ac yn dilyn y cynllun yn y stori, roedd ni yn peintio y darlluniau yn fy meddwl i, ac roedd ni'n cysylltu y geiriau newydd gyda'r darlluniau, ac yr oedd hynny yn gwneud i mi i gofio yr ystyriau ac fel canlyniad oherwydd roedd yr darlluniau yn fy meddwl i mor ystyrlon. Dyna y rheswm pam roedd ni yn gallu i gofio gymaint o geiriau mor hawdd. Ond i gallu mwynhau y profiad, mae'n bwysig i dewis y llyfr neu stori neu nofel sydd ar yr safon addas o'r iaith. Os ar pob dudalen, mae'r just gormod o geiriau sydd yn gyfellgar neu newydd. Byddai hynny just yn chreu diflas i darllen testyn ac hefyd i nodi i lawr geiriau newydd. Ond os yw'r iaith yn rhy syml, neu sylfaenol, efallai byddai yr testyn jyst yn rhy diflas i tynnu yr oedolion i barhau i darllen y stori. Nawr, fi'n wedi dod at y safon o'r iaith lle dwi'n gallu yn darllen y llyfrau sydd yn fwy rhagorol neu blaenorol. Ac pan dwi'n ddim yn deall rhyw air, dwi'n mwynhau yn ysgrifennu y gair i lawr ac i ymedrych ei ystyr yn y geiriadur, ac hefyd yn y dyddiau yma, mae'n mor hawdd yn dydy i ymedrych am y eiriau, am y ystyriau y geiriau oherwydd y technoleg sydd ar gael yn dydy. Hefyd, oherwydd dwi'n gallu deall digon o'r ystyriau
yn y cyd-destun o gwmpas y geriau newydd, does dim angen i mi i darllen yr llyfrau yr elwaith. Ac felly mae hynny yn gwneud darllen llyfr yn fwy diddorol ac hefyd yn fwy tynadwy i mi. Fel ydw i'n wedi sôn am y fideo cynharach, y peth sydd pwysig yw i cyfathrebu yn hytrach na'r siarad y geriau yn dydy, achos pan rhywun yn gallu yn cyfathrebu y darllenau yn ei meddyliau yn sydd ac yn y glir i eraill, mae hynny yn awtomatig yn achosi ei iaith i fod yn fwy rhugl, dwi'n ffeindio. Yr un peth enghraifft yn Saesneg, pan ydw i yn just canolbwyntio ar y darluniau, dwi'n eisiau i cyfathrebu i eraill ac i angofio am yr iaith neu y geriau. Mae'r profiad just yn fwy hwylus. Just i mwynhau sgwrsio gyda eraill yn dydy. I'r pwnc nesaf, dwi'n wedi sôn am fideo cynharach am y gemau solitaire sydd dwi'n yn ei chwarae pan dwi'n yn fethu i gysgu yn canol y nos. Rhaid i mynd trwy'r egwyddor a bu eich di ei ag ati. Ac i gynnig geriau ar gyfer pob llythyren, ac hefyd yn fersiwn fwy gymleth i ateb cwestiynau ynglyn at pob gair. Ond mae'r gemau hwnnw yn diflas, ac doedden nhw ddim yn bwriadol i fod yn diddorol, oherwydd y holl amcan oedd i helpu fi i gysgu. Ond pan dwi'n eisiau i chwarae gêm gar solitaire yn ychydig yn fwy diddorol, dwi'n wedi dyfeisio fersiwn newydd. Mae'r fersiwn hwn yn galw gêm gar solitaire stori. A dyma'r gwahaniaeth. Mae'n angen i creu rhyw fath o stori gyda'r geriau yn y trefn yr egwyddor. Yn y gêm llawn, dwi'n gallu mynd trwy'r pob un llythyren yr egwyddor, sef ec, di, i'r, w ac yn y gorffen, ond efallai byddai hynny yn cymryd gormod o amser i chwarae os dwi'n yn brysur. Os dwi'n eisiau just yn chwarae gêm cyflym, er enghraifft yn ergwyl, felly dwi'n gallu just yn cynnig y geriau ar gyfer oddi wrth a, bu eich di just ar gyfer saith o'r llythyren, ac wedi hynny, yr ail saith wedi hynny, ac yn yr un modd, hyd at yr llythyren olaf, y llythyren y. Felly, i chwarae y gêm, dwi'n just yn angen i drafod rhyw stori syml fel stori Shaggy Dog yn Saesneg, ond yn Gymraeg, ac i defnyddio geriau yn y drefn yr egwyddor. Felly, os dwi'n yn dechrau gyda stori er enghraifft fel un diwrnod, roedd Lleci yn cerdded lawr y stryd pan welodd hi'n ffrind yn gyrru car. Roedd golau
traffig yn sydyn yn troi amber. A dyna ni, mae'r amber gar sydd yn cychwyn gyda'r llythryn A. Dyma'r llythryn cyntaf yn yr egwyddor. Nawr, angen i dod o hyd llythryn B. Felly, mae'r stori yn parhau fel wedi yr goleadau traffig yn troi amber. Roedd dyn yn cerdded yn brysur ar draws y stryd. A dyna ni, yr ail gar sydd yn dechrau ar y llythryn B yn brysur. Ac yn ei llaw, roedd ei rio. A dyna ni, trydydd gar sydd yn dechrau gyda'r llythryn ec. Oedd ei yn cario cyst neu blwch carbod. Oedd yn llawn gyda casgliad, ac dyna ni yr gar sydd yn dechrau gyda'r pedarydd llythren. Casgliad gyda chasgliad o wisgoedd. Ac wedi ei dod o hyd at yr ochr arall o'r ffordd, roedd ei yn ebachu. Dyna ni, pymed gar sydd yn dechrau gyda y pymed llythren, sef E. Roedd ein yn ebachu wrth ei ffrind yn y cryn. Bore da, Fanwylid. Yn iawn, dyna ni y chweched gar dan gyda'r chweched llythren fi. Bore da, Fanwylid. Sut wyt ti? Wyt ti'n iawn? Wedyn, roedd y ffrind lleici yn ateb. Fi'n iawn, diolch, a thi? Ac mae'r gar ffrind, saithfed gar gyda'r saithfed llythren. A wedi dod o hyd o'r saithfed gar, rydyn ni gallu gorffen y stori gyda rhywbeth fel. A dyna y pryd oedd Lleici yn dod o hyd o ddywyddoli, oedd ei ffrind sbondnar newydd gyda hi. A dyna ni i gyd am y tro hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.